"La in lam yantahil munafiquna", wallahi si naafiqi ɓen accaali, si ɓe haɗitaaki e ko ɓe jokki kon, walladina e ɓen fi qulubihim, ɓen e ɓerɗe mum maradun ñaw naafiqaaku, wal murjifuna, ko ɗum woni e ɓen naafiqiiɓe, ɓee ɗoo kadi ko naafiqiiɓe, ko façon naafiqiiɓe goni, bi maana wonɓe Madina. Ko ɓen Allah subhanahu wa taala woni ko woni yewtude fii mun ɗoo. Si haɗitaaki naafiqiiɓe worɓe ɓen e naafiqiiɓe rewɓe ɓen, e ɓen ɓe woni e nder ɓerɗe mun ñaw naafiqaaku, haani ko kamɓe naafiqiiɓe wootuɓe ɓen. Wal murjifuuna, ay at-taalibuna uyubul mu'minina, e ɓen ɗaɓɓitooɓe ayyibeeji gomɗinɓe ɓen. Wal murjifuuna, e ɓen ɗaɓɓitooɓe ayyibeeji gomɗinɓe ɓen fil madinati, e nder Madina. Bi maana ɓen ɗon kadi ko ɓen naafiqi. Ɓee ɗoo façon tati kala ko yewtaa ɗoo ko naafiqi. Si tawi woni ɓe haɗitaaki, ɓe reenaaki, wallahi, Allah subhanahu wa taala on daali, "La nughriyannaka", min cuynete, min wurtete, bihim, e maɓɓe, piyaaɓe, haɓaaɓe wo, thumma la yujawirunaka, refti hara ɓe kawtinotaako ma fiya e nder Madina ɗon, hara on wonataa kawta illa qalilan, so wonaa seeɗaaɓe. Ɓe wattuyli. Mal'unina, ko ɓe huɗaaɓe, aynama thuqifu, kala ka ɓe tawa. Ukhidhu, ko ɓe nange, wa quttilu, ko ɓe ware, taqtilan, hattirde e waregol. Sunnatallahi, ɗum ko laawol Allah, fil ladina, feƴƴungol e ɓen, feere e tawngol e nder ɓen, khalaw, feƴƴunooɓe, min qablu, ko adii. Walan tajida, heɓantaa, li sunnatillahi, laawol Allah ngol, tabdilan, wattitowol ngol. Yas'aluka nnaas, yimɓe ɓen no lanndaade ma, ani saati, fii ngal darngal. Qul, wi'u ɓe, innama ilmuha, annde no ganndal fii darngal, indallahi, ka Allah woni. Wa ma yudrika, a anndaa, la'alla saata, no gasa darngal ngal, takunu qariban, hara ngal ɓattike deesa. Inna Allaha, anndu no Allah, la'ana al-kafirina, huɗi heeferaaɓe ɓen de, wa a'adda lahum, o maranii ɓe, sa'iran, huɓɓunge. Khalidina fiha, ko ɓe luttooɓe e nder magge abadan. La yajiduna, ɓe heɓataa, waliyan, kadi giɗo, wala nasiran, wonaa walloowo ko no itta ɓe e magge. Allahu akbar. Yawma tuqallabu, ɲande waylitoytee, wujuhuhum, geece maɓɓe ɗen, finnaari, ka nder yiite ton. Yaquluna, hara ɓe na, ya laytana, e jallo amen, ata'na Allah, hara men ɗoftino Allah, wa ata'na rasula, hara men ɗoftino Nelaaɗo on. Ay ko men heɓi. Wa qalu, ɓe na, rabbana, Joomi amen, inna, menen, ata'na, men ɗoftike, sadatana, hooreeɓe amen ɓen ka aduna, wa kubara'ana, e mawɓe amen ɓen. Jaka wonaa fewnooɓe haa non jooni, fa adalluna sabila, ɓe majjini men e laawol ngol Allah. Ɓe sikka si ɓe wowlirini, ɓe yurmintinike, ɓe qirritike, Allah yaafoto ɓe. Rabbana, Joomi amen, ɓen mawɓe amen e koohooɓe amen ɓe men jokkunoo, men ɗofti, ɓe inna, aatihim, jonnu ɓe, yoɓu ɓe, okku ɓe, di'ifayni, cowalle ɗiɗi, minal adaabi, immorde e lette ɗen. Wal anhum, huɗu ɓe, Allah, la'anan, kuddi, kabiran, mawnundi. Ya ayyuhalladina amanu, ko onon yo gomɗinɓe. La takunu, wata on laato, kalladina, wona ɓen, aadaw Muusa, lorruɓe annabi Muusa, fa barra Allahu, Allahu on dandi mo, fa barra'ahu Allahu, Allahu on dandi mo, pottini mo, mimma qaalu, e ko ɓe wowli kon. Tafsiru ɗum, qad taqaddama tafsiruha, firo ɗum feƴƴiino. Bani Israila dari lorri annabi Muusa, sabu ko tawi kanko ko o jon imaanu, ko o jon hersa, o jaɓataa yo yimɓe ɓe yi'u awra makko on. Ɓay ɓe jokkii mo yo ɓe lootudu nokku ngootun, yo ɓe fijidu nokku ngootun, ɓe yi'a ɓanndu makko ndun, o jaɓaali. Ɓe darii ɓe lollini wonde ko awa annabi Muusa ko nawnuɗo ɗamajan, e riwaaya goo ɓe ni deesa o ko hayaare nangi mo. Ko ɗum addi si o jaɓa. Konnguɗi Bani Israila ko ɓe wowlata e hoore Allah maa e hoore annabaaɓe ɓen wuri no mettani julɗo fii fillitagol ko yo Allah on yaafo en. Allah non dandi mo e muɗum, o woɗɗintini mo e muɗum, ɓe yi'i mo, ɓe faami jaka ko wi'etee ɲaw alaa e makko. Tafsir on feƴƴiino ka nisfuuji dowji, mi mantaaki ko nisfu hombo. Kala humpaaɗo yo noddu ka nimerooji wi'uɗen 68 60 53 09, 60 60 53 09. Nimerooji ɗin fof ko même numéro si wonaa areba. Wa kaana laatike, kanko Muusa o laatike indallahi ka Allah wajihan ko marɗo jaahu moƴƴa. Ya ayyuha alladina amanu, kono e gomɗinɓe, ittaqullaha, hulee Allah, wa qulu, wowlon, qawlan, konngol, sadidan, feewngol, yuslih lakum, Allah o moƴƴinana on, a'malakum, golleeli mon ɗin, wa yaghfir lakum, o yaafo on, dunubakum, bakkatuuji mon ɗin. Wa man yuti illaha, kala ɗoftiiɗo Allah, wa rasulahu, e nelaaɗo makko on, faqad faza, haray gomɗii on ɗon malii, fawzan, malal, aziman, mawnungal. Ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi, hino jeyaa e aayeeje du'orteeɗe dewgal, e aayeeje udditirteeɗe kala khutuba, kala bayaana. En feƴƴiino ɗeya aayeeje ɗiɗi ɓaawo. Inna menen aradna al amanata, min weeɓitii hoolaaje ɗen. Ko faandaa ɗoo hoolaare ko dewal ngal. Bi maanaa julde nden, e tugaale Islaam ɗen joyi, julde nden, e korka kan, e ko nannditata e ɗum, ko ɗum ɗum woni ko faandaa hoolaaje ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala daali o inni men weeɓitii ɗee ɗoo hoolaaje, bi maanaa dewal ngal, ala samawaati e kammuuli ɗin, Allah weeɓitani diina Islaam, yo ɗi jaɓu diina. Si tawi woni ɗi gollii no haani gollireede non, ɗi naata aljanna. Si ɗi gollaali no haani gollireede non, ɗi naata yiite. Ɗin hee, Alla, aljanna no wela men haa, kono ene, si men yeebii ko honɗun woodani men? Alla daali ko yiite, o inni, hee, awa terto men ɗoo nani. Ɗi inni, ene ka men won ɗoo, ko honɗun woodani men? Alla daali, onon ka wonɗon ɗoo, si ko nii luttirɗon, on jaɓaali ko mi jonni on kon, on naatataa yiite, on naatataa aljanna, ko hiɗon wonde ɗoo haa aduna lanna, mi inna yo wontu leydi. Ɗi inni ɗi wakkilike. Ko non o naɓiri ka kammuuli ɗin, wal ardi e ka leyɗeele ɗen, wal jibaali e ka pelle ɗen, e ka kulle buruure ɗen, ɗii ɗoo fof o poosani ɗi. Alla daali, fa abayna, ɗi salii fes, nde ɗi ƴettata hoolaare nden. An yahmilnaha, nde ɗi ronnditotoo hoolaare nden. Wa ashfaqna, ɗi huli, non woni naas ko yawagol Alla. Wa ashfaqna, ɗi hulu, minha, immorde e hoolaare nden, fii wota yeeboro ɗi. Men ƴetti ɗum, men weeɓitani ko wi'etee kon Aadama e ɓiɓɓe muuɗum ɓen. Wa hamalaha al insaanu, neɗɗo on kanko o ronndii ɗum, bi maanaa Aadama, sabu non baraaji ko woni ton kon, kan kadi o naamiile, sabu baraaji ko woni ton kon, kan e battane moƴƴe ko woni ton kon, kanko o wi'i, "Ene Alla mi ƴetti." Tawi non innahu no o kaana o laatike zaluman, bi maanaa ko o tooñuɗo, bi maanaa sabu ko o ñaami kon leggal ngal, jahulan ko o majjuɗo. Falamma nazalat bushra al mu'minina bil fadli, qala al munafiquna wa ma lana ya Rasulullah, fa anzala. On sumaati ɓe Allah subhanahu wa ta'ala jippini non jooni e ɓural waccugol mantugol fii gomɗinɓe ɓen ko feƴƴunoo to kon, on anndi en janngiino ɓaawo to, al mu'minuna wal mu'minatu wal muslimuna wal muslimati haa ka hatti ɗon. Naafiqi ɓen ɗi, kamɓe non, kamɓe ɓe heɓataa waccoore. Allah jippini o aaya. Li yu'addiba Allahu, ko fii yo Allah lettu al munafiqina, naafiqiiɓe worɓe ɓen. E hella baaba Aadama, sabu ko ɗum woni ko ƴetti kon hoolaare nden. Jooni non ɓen naafiqiiɓe worɓe yeebuɓe hoolaare nden fii yo Allah lettu ɓe, wal munafiqaati e naafiqiiɓe rewɓe, wal mushrikuuna e shirkuɓe worɓe, wal mushrikaati, ko ɗum woni, wal mushrikiina e shirkuɓe worɓe, wal mushrikaati e shirkuɓe worɓe, e shirkuɓe rewɓe, wa yatuuba Allahu, fii yo Allah jaɓu tuubuye, alal mu'miniina e dow gomɗinɓe worɓe ɓen, wal mu'minaati e gomɗinɓe rewɓe ɓen, wa kaana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala on laatike, ghafuuran, ko o yaafotooɗo, rahiiman, ko o yurmeteeɗo. Suuratu Saba'i, ngol ɗoo kadi ko ngol makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol wi'iraama Suuratu Saba'i, sabu fii yimɓe Saba'i hino janta e nder maggol. Saba'i ko saare ismu makaan, ko saare jeyaande e nder Yaman. E wi'ɗen suuratuuji joyi hino ka nder Qur'aan, ko ɗi udditori ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ngol ɗoo suuratuwol hino jeyaa e majji. Alhamdulillahi, yettoore nden woodanii Allah, alladhi, o Allaajo, lahu, tawɗo ko kanko woodani, ma fis samawati, bihi, kon kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, e kon kon ka leydi. Wa lahul hamdu, ko kanko woodani yettoore nden, fil akhirati, ka laahara, ko wano non kadi ka aduna. Wa huwal hakimu, kanko woni ñeeñuɗo on, al khabiru, ko kanko woni humpitiiɗo on denndaangal piiji ɗin. Ya'lamu, himo anndi, ma yaliju, kon ko naatata, fil ardi, ka leydi, immorde e ndiyan e gabbe sanketeeɗe. Wa ma yakhruju, e kon ko yaltata kadi, minha, immorde e mayri, gabbe fuɗayɗe. Wa ma yanzilu, e kon ko jippotoo, minas samaa'i, iwa ka asama, wano ndiyan e yurmeende Allah nden. E lette kadi wonande yedduɓe ɓen e malaa'ikaaɓe ɓen. Wa ma ya'ruju, e kon ko ƴawata, fiiha, ka asama, wano malaa'ikaaɓe ɓen e golleeli moƴƴi ɗi jiyaaɓe ɓen. Wa huwa arrahimu, kanko woni yurmeteeɗo, alghafuru, yaafotooɗo. Wa qala alladhina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe, la ta'tina sa'atu, menen ɗoo darɗal arataa men. Qul, haalan ɓe, bala, wonaa goonga. Wa rabbi, mi woondiri Joomi Allah, ta'tiyannakum, addanay on ko wi'etee kon darngal ngal, alimul ghaybi, on annduɗo ko wirnii. Ɗum anndike ko hombo? Ko Allah. La ya'zubu anhu, wirnaaki e makko kanko Allah, mithqalu dharratin, yeru abbere zarra, fis samawati, ka kammuuli, wala fil ardi, wonaa ka leydi, wala asghar, wonaa ko ɓuri fanɗude, min dhalika, e abbere zarra, wala akbar, wonaa ko ɓuri mawnude, illa fi kitabin, so wonaa fow no winndaa ka lawhil mahfuz, mubinin, feññinaa, ɓanginaa haa laaɓi. Liyajziya alladhina, fii yo yoɓu ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi. Ulaa'ika, ɓen, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuye, wa rizqun, e arsike, karimun, tedduɗo, labaaɗo. Walladhina, ɓen, sa'aw, yahuɓe, fi ayatina, e aayeeji amen ɗe, mu'ajizina, hiɓe ronkina men, hiɓe yedda ɗe. Ulaa'ika, ɓen, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette dey, min rijsin, immorde e soɓuɗe non kadi, alimun, muusuɗe. Wa yara alladhina, a yi'ay ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal, alladhi, ndee ɗoo deftere, unzila, jippinaande, ilayka, faade e ma, min rabbika, immorde ka Joom ma, huwal haqqu, ko nde woni goonga. Wa yara alladhina, hino sutii ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal, hiɓe anndi, hiɓe reeni, alladhi, no ndee deftere, unzila ilayka, jippinaande faade e ma, ɗum ndee Qur'aanaare, min rabbika, ko immorde ka Joom ma, wonde huwal haqqa, ko nde goonga. Wa yahdi, hinde fewna, ila siratil aziz, faade laawol on Allaajo tedduɗo, alhamidi, yettiniiɗo. Ko jaɓuɗo e maɓɓe maa mo jaɓa. Wa qaala alladhina, wi'i ɓen kafaru yedduɓe, hal nadullukum, taw si on accay men tindina on ala rajulin e dow gorko, hein? Taw si on accay men tindina on ko ɗum woni e dow neɗɗo, hein? Yunabbi'ukum, mo no humpita on ko nelaaɗo woni ko ɓe faandii ɗon. Ko kuffaara Makka woni ko yewti ngol konngol ɗoo. Abu Sufyaana e ɗimmooɓe muuɗum ɓen. Ɓe haalani ɗum ɗoo yimɓe njofooɓe ɓen, bi maanaa laamaaɓe maɓɓe ɓen. On accay men tindina on ka gorko woni, ko nelaaɗo on ko ɓe faandii ɗon. Wonde manna, mo no humpita on, idha mazzaqtum, hein? Wonde si tawi woni on maayii, on muncitike, hein? Idha muzziqtum, si on maayii, on muncitike, on wontii leydi, kulla mumazzaqin, kala façon muncitande, haa on lannii wontude mbumbu leydi few. Innakum, wonde woo, no onon la fii khalqin, on wonta e nder tagu jadidin hesu. On accay men tindina on ka o woni, onon kadi yahon yi'on mo, hara naa menen tun yi'i mo, ɓay on ɗon ko njofoojo feetuɗo. Bi maanaa ko ɓe wi'iri si ɓe tindinay ɗum, ko fii si ɓe yahay ɓe ooka nelaaɗo, wonaa dow wasi ko fii yawgol gomɗina mo. Aftara ene, hara nelaaɗo, hara a fefindoto, alallahi, liɓa e hoore Allah, kadiban. Aftara ene, hara nelaaɗo fefindi, alallahi, liɓi e hoore Allah, kadiban, penale, am bihi, ka hino e makko jinnatun feetere. Wonaa huunde ɗum, nelaaɗo feetaa, nelaaɗo fefindaaki. Bal si ko woni alladina ɓen la yu'minuna, taw ɓe gomɗinaa bil akhirati, laahara on, fil adabi, ka nder, hiɓe ka nder lette. Wad dalalil ba'id, e nder majjire woɗɗitiinde e goonga. Afalam yaraw, e ɓe yi'aali, ila ma bayna aydihim, faade ko kontiri yeeso maɓɓe, wa ma khalfahum, e ko kontiri ɓaawo maɓɓe, minas samaa'i, immorde e kammuuli, wal ardi, e leydi ndin. In nasha, si meɗen yiɗi, nakhsifu, min mutindinay, bihim, e maɓɓe, al arda, leydi ndin, min munna ɓe ka nder leydi, ɓe yula. Mo no yeddi yo lanndo Qaaruuna. Maa ɗum Bal'ama. Aw nusqit, maa men taƴa, men liɓa, alayhim, e hoore maɓɓe, kisafan, huntere moolanaande, minas samaa'i, immorde ka sama, si meɗen faalaa, men waɗay ɗum. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗoo, la ayatan, maande, li kulli abdin, wonande kala jiyaaɗo, munibin, tuuboowo rutto. Wa laqad aatayna Daawuda, gomɗii min okki annabi Daawuda, minna, immorde ka amen, fadlan, ɓural moolanaangal, waɗegol annabaajo, waɗee kadi gollanoowo junngo muuɗum ngon ñaama ko dagii, ñaama lakkere muuɗum nden, waɗegol kadi tiiɗuɗo e dewal, welnee daande muuɗum, tawata hino waawi janngude ko weli, ɓure moolanaade. Min inni yaa jibaalu, ko onon yo pelle, awwibi, takkodee ma'ahu, wondude e makko, wat tayra, ko onon men yo colli, takkodee e makko, si mo juulude, saffinee ɓaawo makko juulon, si mo waɗde adkaar, ɓattee takko makko waɗon adkaar. Pelle ɗen jaɓi, colli ɗin jaɓi. Allah daali, wa alanna lahul hadiida, min newinani mo njanɗe ɗen. Annabi Daawuda, ko golle makko ko, bi maanaa ko tafoowo, ko baylloojo en, ko moƴƴinaynooɗo conci njandi, ñande o ñande o moƴƴinay dolokaaji tati, o moƴƴina gooto o yeeya fii dépense makko kanko e ɓeynguure makko nden, o moƴƴina gooto o yeeya, o naɓa ɗum ɗon ka baytul maal, ka banque, ɗum ɗon bi maanaa ko leydi ndin fow o okki, o moƴƴina doloke gooto, o itta on ɗon sadaka, bi maanaa fii ɗum ɗon nafoore ko o hettoya ka ñande darngal. Ɗum ɗoo seedii e karamokoojo e imaamuujo e mawɗo jooɗiiɗo habbii biiwol tun. Jooɗiiɗo habbii haɓɓere guru tun, jooɗiiɗo habbii paki sukkar tun, ɓee ɗoo seedi, Ibnu Aadama dey alaa feƴƴuɗo gollugol, haray ko yo golle. Allah newinani mo njanɗe ɗen, kanko jaraa yo ukku njandi ndin ka yiite, o tafa ndi haa ndi wojja fii yo ndi ɗaatu. Jaraa yo ɗaɓɓu laamde sin ko seekira, kanko o ƴetta njandi ndin, o turira ndi wano turirta bagi, o taƴira ndi wano taƴirta bagi. Mi wi'an si ko ni i'mal gollu saabigaatin conci yottiiɗi, mo gollay jaka golle ko yo gollu golle timmuɗe jaka. Wa qaddir eɓɓa fi sardi ka sañoodi. Jaka kadi si a moƴƴinay huunde ɗa duwa eɓɓude. Hara na ya yeey woɓɓe piihun tosokun, yeeya woɓɓe piihun fanɗukun, taale fow ko prix gooto. Ko ya ettu fow wona meesir gooto. Ko ɗum waɗi si Allah yamiriri Annabi Daawuda ni. Wa amalu salihan, gollon golle moƴƴe, inni min bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon, basirun, ko mi sutiiɗo. Wa li Sulaymana riha, Sulaymana kanko kadi men ɗeltani mo ndu hendu. Ghuduwwuha, dawal ko ndu naɓata mo kon, ndu itta mo ka maɓɓe, ndu naɓa mo Baytul Maqdis. Ndu naɓa mo e nder ñallal, shahrun, ɗum hara non ko ko yaretee lewru. Wa rawahuha, kirndol mayru ko ndu artirinta mo kon, ndu itta mo ton, ndu adda mo ka maɓɓe, shahrun, ɗum kadi ko ko yaretee lewru. Ta ɗum ɗo kadi non ko e nder kiikiiɗe hun gootun, e nder saa'i hun gootun. Wa asalna lahu, min ilinani mo, aynal qitri, bi maana caangol sila. Kanko sila on, wonaa asugol, wonaa ɗaɓɓoygol. Allah subhanahu wa ta'ala ilinan mo ɗum, waɗani mo ɗum caangol ko yo ñeɗu embere o ko faala. Patron ɓe feƴƴii, musiɓɓe julɓe, ɓe Allah yaññani feƴƴi. Min ilinani mo ko wi'etee kon, bi maana caangol sila. Ay, wa sakharna lahu tay, honno innetee? As-sufru, ko ɗum woni sila, al-mudhab, yu'mal bihi ma yasha'u kama ya'malul batin. Bittin. Haray ɗum hino golliree kala façon piiji ɗi faalaɗaa ɗin, si tawii wonii hiɗa jogii matériel muuɗum. Ko ɗum wi'etee aynal qitri, caangol sila. Wa minal jinni, hino jeyaa ka jinnaaji, man ya'malu, ɗin ɗi hino gollana mo, bayna yadayhi, yeeso makko, o yi'ay jinna kanko face à face, bi idni rabbi, e duŋayee Joomi makko. Ɗin jinnaaji, wa man yazigh, kala ooñingil, kala yeddungil mo, minhum, e majji, an amrina, ga yamiroore amen nden, nudhiqhu, min meeɗinay ngel, min adhabi sa'iri, immorde e lette sa'ir. Ya'maluuna lahu, ɗi no gollana mo, ma yasha'u, kala ko o faalaa kon, kala ko o faalaa kon, kanko Annabi Sulaymaana, ɗi gollanay mo. Sabu, hiɓe wi'i en e tafsirji nokku goo, e qissaaji nokku goo, Annabi Sulaymaana kanko, si yanii mo voyasugol, haaju makko alaa e yooɓagol oto nii, yooɓagol carburant, yooɓagol lekkele, yooɓagol miran, yooɓagol maaro, huunde alaa. Kanko, si o hewtii e nokkuure welii mo hoɗugol ɗon, hay si ko 30 minutes maa hoɗugol ɗon 1 heure de temps, aajanalla hay si ko waalugol ɗon ñalla, ko o yamira jinnaaji ɗin yo ɗi mahan mo ɗon saare heña heña, ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi e nder 30 minutes, taway kolonji asaama, pompiiji installaama, courant waɗaama, cuuɗi mahaama, kaarolaama, otooji hino woodi, denndaangal piiji ko faa hara wontii bi maanaa saare complètement e nder wano 10 minutes maa 15 minutes maa 30 minutes. Ɗi gollanay mo kala ko o faalaa. Ɓaawo o gaynii wonde ɗon, o ñiiɓi ɗon embere ko o faalaa kon, o faalaama fokkutude, ɗum wonaa ko rondetee yaade e mum, ko yo yamir tun kadi yo ɗum mutu, ɗum muta kadi ka nder leydi. Ɗen jawle fof hino ka nder leydi, musiɓɓe julɓe, ko ɗum woni en puccitoranaade ɗoo seeɗa seeɗa. Alla non hino sifana en ɗoo yoga e golleeli ko jinnaaji ɗin gollanaynoo mo. Min mahaariba, immorde e mihraabuuji, hiɗi mahana mo miiruuji, hiɗi mahana mo juulirɗe. Wa tamaasiila, e estatiiji, waɗugol moƴƴina sifa yimɓe malaa'ikaaɓe, yimɓe moƴƴunooɓe mayɓe, fii yo ɓe anndu to fii ɓen hara ɓe rewayno no Alla subhaanahu wa ta'aalaa on, no ɓe rewirnoo Alla non. Har on saa'i kamɓe estati har maa e diina maɓɓe. Enen jooni ɗum no harmi de. Wa jifaanin, e beeli, kal jawaabi, wa jifaanin, ko ɗum woni, beeli ko ɗum le, kal jawaabi wawɗi wano pelle hakkee ko njanɗi, bi maanaa ɗi moƴƴina basenji. Wa jifaanin, e basenji, kal jawaabi wawɗi wa pelle hakkee ko basenji ɗin njanɗi, taa no waɗi diidere yahe are, yimɓe naata e fubbo, kulle naata e fubbo. Hino mari firo goo kadi hara wonaa ɗum. Wa quduurin, e wureeje, raasiyaatin, toowuɗe koyɗe, tawata ka woni ɗon ko ɗon saggintee, ko ɗon defetee, ka ɓe wi'i en ka tafsir ka yimɓe 1000 gasata ɓattaade tuppa ñaama e tuppulal gootal e wureere wootere. Haqqille men ɗen hino metti goonginde ɗum goy, ɓaa hay feccere feccere muuɗum en maraa, en anndaa, en yi'aali hay e filmu. Alla daali, "I'malu, golle, ala Daawuda, kono e ɓeynguure Daawuda, ɗum woni Annabi Sulaymaana, shukran, yetton Alla non. Yetton Alla non. Wa qalilun, fanɗii goy, min ibaadi, immorde e jiyaaɓe am ɓen, ash-shakuru, yettoowo Alla." Yo yimɓe ɓen yettu Alla. O anndi en addino qissa fii Bani Israila yankeejo gooto, laatinooɗo yettataa neemaaji Alla ɗin, haray en fillitoto mo ɗoo fii ɓe nanaali ton yo nanu. Laatino aden Bani Israilaajo gooto tampuɗo, tawata tampere makko sifa mun ɗuuɗaa, sabu ko himo tampi haa o maraa hay ka o hewta o waaloo, ko yo jinndu haa niɓɓa o waalora ton. Maraa paɗe, ko o mari woo e aduna ko waanaare wootere. Ko nden o haddotoo, ko nden o suddotoo, ko nden o weƴƴitata, ko nden woni denndaangal piiji ɗin. Maraa nakku, maraa dammu, maraa huunde e aduna. Yehi haa hay nden waanaare nden kadi nde ɗiggi, nde ɗewli, tawi nde woni yaasiire. Danndataa jahangol, danndataa gite yimɓe ɓen e awra makko on. Kono Allah subhanahu wa ta'ala on ɗeltani mo, yamiri njaareendi ndin, so weƴƴitii nde njaareendi ndin, aru nannga nde notoo wa e man. Hannde kadi tekkay tawa henndu feƴƴataa, so haddike kadi tekkay tawa gite yimɓe ɓen feƴƴataa. Anndi Allah neeminiri mo ndin njaareendi ɗon e nden wudere ɗon, sankontugol cellal ko o mari kon e haqqille ko o mari kon. Ñannde goo Annabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam fokkiti yahugol yewtidoya e Allah. O neli Annabi Muusaa woo, yo Annabi Muusaa yahu haalana Allah. O torike Allah yo Allah anndutu mo non, kanko kadi yo Allah anndutu mo, koni kan kadi ko jeyaaɗo e jeyaaɓe Allah ɓen, yo Allah neemin mo. Annabi Muusaa maaki, "Awa moodi," o yottinay. O yehi o yewtidi e Allah haa ɓe gayni, o yejjiti yottinde, Allah anndintini mo ko raɓɓiɗi kon, o yottini. Ɓaawo o yottini, o gayni, Allah jaabii honɗun? Allah daali ko, "Ayyo Muusaa, ko waddi men ko piihun gootun. O wujjataa, o fenataa, o zinataa, o yarataa beere, o shirkataa. Ko waddi men ko o yettataa neemaaji an ɗin, himo dullani lan, si mi waɗanii mo goɗɗun, o anndantaa lan, o weltantaako lan. Yahu haalanaa mo, yo yettu neemaaji an ɗin, o jarna ɗi. Mi waɗanay mo kala hannde kadi ko hedditii ko o faalaa kon." Annabi Muusaa miiji, moodi ɗun ɗoo naa ko satti. O ari o yottini ɗum, e o dari, o hawti caw, o wi'i, "Ko honɗum mi mari ko mi yettata Alla? Ko honɗum Alla waɗani lan ko mi yetta mo? Wonaa nakku, wonaa dammu, wonaa cuhun, wonaa hay huunde, wonaa ɓiyngu, wonaa huunde e aduna." Alla wi'i, "Awa, a annday no woodi ko mi waɗan ma." Alla jaɓiti neema hun ɓurkun e fanɗude kun o okki mo. Ndii njaareendi wownoondi notaade e ndee wudere, Alla haalani njaareendi ndin hannde kadi wota ndi noto. Tawi hannde kadi ndee wudere ko yaasiire, danndataa hay lakkere sakko ko wi'etee kon jaangol. On yi'i, hara yettugol neemaaji Alla ɗin, ko sabimbinata yo Alla subhaanahu wa ta'aala on ɓeydan en ɗi. Haray non, ɗon anndi ko alaa ko Alla wullitii ka nder Qur'aan, so on ndaari ila alif laam miim naas. Yimɓe ɓen no fanɗi wonɓe hoorude, no fanɗi wonɓe juulde, kono ɗum ɗo fof no woodi ka deeburu yo Alla wullitaaki. Ammaa non fii yettegol ngol, ɗum ɗo Alla subhaanahu wa ta'aala yimɓe ɓen no ronki mo yettude haa ɓe yettataa mo ɓen hino fanɗi, hino ɓuri ɗuuɗude ɓe yettataa ɓen haa no ɓuri ɗuuɗude e hoore yettoɓe haa tawi bee o wullitoo. O wi'i, "Wa qalilun", fanɗi, "min ibaadi", e modde jiyaaɓe am, "ash-shakuru", yettoɓe neemaaji an ɗin. Kono Annabi Sulaymaan alayhi salaatu wassalaam e hoore ko heɓi ngil laamu wil ɗoo fow, o maayuno ka mihraabu makko himo darii, ennan timmu ɗum, jinnaaji ɗin anndaali o maayi, yimɓe ɓen anndaali o maayi. Ko ganngurawil Alla wurti, mooƴini tuggordu ndun, ndu heli. Kanko Annabi Sulaymaana alayhi salaatu wassalaam, o yani, non yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin faami o maayi. Ko ɗum Alla daali, "Falammaa qadaynaa", tuma nde men gaynunoo, ñaawunoo, alayhi, e makko, almawta, mayde nden yo o maayu. Maa dallahum, anndinaano ɓe, kamɓe yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, alaa mawti, e dow mayde makko nden, illaa daabbatul ardi, so wonaa ganngurahun leydi, ta'kulu min sa'ata, kun ari kun ñaami tuggordu makko ndun, mooƴini ndu haa ndu heli, o yani. Falammaa kharra, ɓaawo suuyi, o yani, tabayyanatil jinnu, feeñani non jaka jinnaaji ɗin, ɗi anndaa ko wirnii koy, hiɗi sikka ɗi anndi ko wirnii, kono ɗi anndaa jaka. An law kaanu ya'lamuuna, wonde si hiɗi laatino hiɗi anndunoo alghayba ko wirnii, ɗi anndayno Sulaymaana maayi. Maa labisuu, ɗi ñiiɓataano, fil adaabil muhiin, e nder ɗee lette hoyɗe ɗoo, bi maanaa lette wonduɗe e hoyeende, ko Annabi Sulaymaana woni ko yamiri ɗi, gootil kala hino feeranaa lowre moolanaande ko gollata. Si ɗi annduno wonɗo nelɗo ɗi on ɗum maayiino, haray no ɗi hippitike nun e golle ɗen, ɗi ɓantinoke. Laqad kaana, gomɗii laatanike, li Saba'in, saare Saba'i nden, fii maskanihim, e nder hoɗinde maɓɓe nden, aayatun, maande moolanaande ka enen Gineeɓe ɓen waajitotoɗen. Saba'i ko saare jeyaande e nder Yaman. Saba'i ko saare nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ko fanɗi o koɗooli 15 e muɗum neemini ɓe. Saba'i ko jeyaande e saare, no jeyaa yimɓe saare nden, kañum neene Bilqiisa. Neene Bilqiisa kadi ko Saba'i ɗon wonnoo ko jeyanoo. Allah daali maande moolanaande no ɗon. Sabu kayre saare Saba'i nden, men waɗani nde jannataani, jardenji ɗiɗi, an yaminin wa shimalin, jarden goo no nano, jarden goo no ñaamo. Allah seekani ɓe canɗi. Ɓannindiri koɗooli ɗin, tawata hay boobo hun iwa e ngoo hoɗo ɗaa, yaha e ngoo hoɗo ɗaa. Kulle buruure alaa, mbolle alaa, banndi alaa, huunde alaa. Allah daali, "Hee, kulu, ñaame, min rizqi rabbikum." Allah neli e maɓɓe kadi annabaaɓe 12. Ɓen annabaaɓe fof, gooto kala e maɓɓe ari yottini e maɓɓe, "Kulu, ñaame, min rizqi rabbikum, immorde arsike Joomi mon on." Ɗum woni ɗii jardenji ɗiɗi, "washkuru lahu, yetton mo non." O yi'i ko naanen gaynuɗen yewtude fii anngal yettugol neemaaji Allah. "Baldatun, e hino ndii leydi, tayyibatun, ko ndi laaɓundi, kala ko remaa fuɗay, moƴƴay. Wa rabbun, Allaajo on kadi, ghafurun, ko yaafotooɗo." Moodi, onon on heɓii chance. Fa a'radu, ɓe ɗurnii, ɓe salii fes waɗugol ɗum. Fa arsalnaa, menen kadi men wurti, alayhim, e maɓɓe, saylal arimi, waame iloowo. Ko wi'etee waame, ko ndiyan tiiɗuɗan haa feƴƴiti. Wa baddalnaahum, ɗan ndiyan ɗan, on waame ɗon ari yooli ɗin jardenji ɗiɗi fop, naɓi fop, irti bihi leɗɗe jardin on e kowle ɗen fof muɗum yooli naɓi, hay tugunji ɗin fof yooli tawi hay fili fili lutta, wonti boowal. Ko arata, wa baddalnaa, men wattitani ɓe bi jannatayni jardenji maɓɓe ɗiɗi yooliiɗi ɗin, jannatayni jardenji goo ɗiɗi. Ɗii ɗoo non e ɗi anaa goo tun, akhi. Dawaatay ukulin, ɗii ɗoo kadi ko joomiraaɗi ñaametee, bi maanaa ɗii ɗoo kadi ɗi rimay. Kono kanji ñaametee majji on, Allah waɗi khamtin haaɗuɗun tak, wa asalin e ko rijji. Wa shay'in e goɗɗun goo deesa, min sidrin immorde e foofo, qalilin fanɗuɗun. O rima, sarden on rima, tawa hino woni foofo. Hiɗen anndi ko wi'etee foofo ka, bi maanaa ko wi'etee kon ndeeli. Ko taƴata yana kon kadi tawa nenndiire nden woni e nder muɗum, maa ɓiɓɓere nden woni e muɗum, si ɓe maɗɗike taano haaɗi tak, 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 maa no rijji rista waawataa ñaamaade. Bi maanaa Allah lontinirani ɓe ɗun ɗoo, sabu ko ɓe yettaali kon neemaaji makko ɗin, sabu ko ɓe yeddi mo kon. Alla daali, zalika jazaynahum, ko ɗum ɗoo woni ko min yoɓiri ɓe, bima kafaru, sabu ko ɓe yeddi kon. Wa hal nujazi, taw si meɗen yoɓa ɗum, illal kafuru, si wonaa yedduɗo? La. Wa ja'alna, men waɗi, baynahum, hakkunde maɓɓe, wa baynal qura, e hakkunde ca'e ɗen ton, allati, ɗen, barakna fiha, ɗe men hebbini barke e mum, quran, ca'e, zahiratan, feeñondirɗe, bi maana, ko ɗum woni ca'e ɓattondirɗe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hakkunde maɓɓe. Tawi ca'e ɗen ɗe woɗɗondiraa hay e seeɗa. Sa iwi e nde saare ɗa, heña heña tawa a hewti e nde saare ɗa. Mettaa fii, bi maana ko faandaa ɗon, alqura, saare, allati, nden, barakna fiha, nde men hebbini barke e mum, ko Palestine. Hakkunde ka maɓɓe Saba'i e Palestine, men waɗi ca'oy ca'oy buy hakkunde mum, tawi no newi, no weli yaade. Quran, ca'e, zahiratan, feeñondirɗe. Hiɗa e kun hoɗun ɗa, hiɗa hayni ngo hoɗo ɗa, ko non haa ila ka iwɗa ka maɓɓe Saba'i haa hewtoya, naatoya Palestine. Wa qaddarna, men eɓɓi kadi, fiha, e nder muɗum, e nder ca'e ɗen, assayra, yaadu ndun, bi maana tawa woɗɗa. Men inni siiru, yahee, fiha, e nder ɗee ɗoo ca'e, layaaliya, jemma, wa ayyaaman, e ñalorma, aaminina, ko on hulniiɓe. Huunde e aduna, on hulaa wujjeede, on hulaa nanngeede, on hulaa heege, on hulaa ɗonka, on hulaa huunde e aduna. Allah subhanahu wa ta'ala on neemini ɓe ɗum ɗoo, waɗani ɓe ɗum ɗoo. Ɓe wi'i honɗum? Ɓe torii Allah, fa qaalu, ɓe ni, rabbana, Joomi amen, ɓay tawi ɗon patron e miskin, paykun e mawɗo, debbo e gorko fow hino waawi voyasude, sooditoroya to, yeeyitiroya to, yinndoya to, annda ko woni to, patron ɓe njanɗuɓe ɓen, ɓe tawi ɗon ɓernde maɓɓe nden waalaaki sago maɓɓe, kamɓe ko kamɓe tun yahata soodoya monopole marchandise on, tawa hannde kadi miskinahoy koy waawataa yaade heɓanoya ɗum ɗon hoore mum, tawa koy ɓe ari ɓe yeeya prix mo ɓe faalaa, miskinahoy koy sooda junngo maɓɓe ɗon. Ɓe organisi sifa ɗum. Sifa goo ko anndanɗon hoore mon hino fewndii ka men Lagine ɗoo. Tout juste, hiɗen bonni fewndoro ɗoo bonnere nde Saba'igol bonni nden. So yii lette araali Lagine o halki en, ko sabu yurmeende makko tun e sabu nde tawnoo no woodi kadi yogaaɓe nder gaa, ɓe duumii e rewgol mo, yo Alla ɓeyda en ɓe, o ɗuɗɗina en ɓe, o waɗa en jeyaaɓe e maɓɓe, o yurmee en sabu ɓen ɗon. Ɓe tarii, ɓe torii Alla face à face, ɓe ni, "Rabbana, Joomi amen, baa'id, woɗɗin, bayna asfaarina, hakkunde voyageji amen ɗin, hara won ɗo, won ɗo yaata, ko bee marɗo moyen moƴƴa mari ko waɗɗetee." Alla daali, ndaari moodi, "Wa zalamu anfusahum, ɓe tooñi hoore maɓɓe, fa ja'alnahum, men waɗi ɓe ahadisa, yewteteeɓe fii mum, wa mazzaqnahum, men saakete fii maɓɓe, kulla mumazzaqin, kala saakitannde." O anndi ɗee ɗoo ɗe maraa tokora ka Qur'aan. Hiɗe filli fillinna e ngol suuratuwol ɗoo tun. Kono filli fillinnande majje on, ƴi'e ɗen ko ɗe gootun, kono firo ngon wonaa gootun. Naane innuɗen, "Hal adullukum, taw si on accay men tinndina on, ala rajulin, e dow gorko, yunabbi'ukum, mo no humpita on, iza muzziqtum, so maayii on muncitike, kulla mumazzaqin, kala muncitannde." Amma ɗoo, wonaa maayugol muncitoo. Bi maanaa, wa mazzaqnahum, men saakiti innde maɓɓe e aduna, kulla mumazzaqin, kala saakitannde, tawi kala ka yaarɗa e aduna ko innde maɓɓe wonaa wooleede. Haa hino hannde ɗoo kadi, enen kadi, nii nii ko innde maɓɓe wonɗen wowlude. On faamii ka? Ko ƴi'e goote, kono firooji ɗin wonaa gootun. Ɗaa ko maayugol muncitoo, ɗaa ko saakutugol innde nden. Faamen moƴƴa. Inna fi dhalika, annde woni ɗum ɗoo kadi, la ayatin, maandeeje, li kulli sabbaarin, wonande kala heewɗo muññagol, shakuurin, yettoo neemaaji Alla ɗin. Wa laqad saddaqa alayhim Ibliisu, gomɗii Ibliisa goongini e hoore maɓɓe, zannahu, sikke makko ɗen. O sikkuno, o majjinay buy, o yaada e mun ka yiite. Enele o resisi e hoore yimɓe buy, sikke makko ɗen tabiti e hoore yimɓe buy. Alla wota sikke makko ɗen goongu e hoore men enen. Fattaba'uhu, ɓe jokki mo, illa fariqan, so wonaa seeɗaaɓe, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen. Ɗum woni min o wonɗo janngude ɗoo, e onon wonɓe jentaade ɓen, e ɗimmooɓe men ɓe wontirɓe nokku goo kadi, ko enen ɗoo. Wa ma kana lahu, tawi le laatanaaki mo kanko Ibliisa, alayhim, e dow maɓɓe, min sultaanin, immorde e dalil, illa li na'lama, si wonaa fii yo men anndu tun, man yu'minu, on mo no gomɗina, bil aakhirati, laahara on, wa mimman huwa, e on mo kañum, minha, e laahara on, fi shakkin, hara o wona e nder sikkitaare. Wa rabbuka, Joomi maa, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, hafizun, ko reenuɗo. Qul, wi'u, ud'u alladhina, noddee ɗin, za'amtum, ɗi on ɗon fenude, rewon, min dunillahi, ko hewta Alla, la yamlikuna, ɗi waawataa, mithqala dharratin, yeru pooɗangol on abbere dharra, fi samawati, ka kammuli, wala fil ardi, wonaa ka leydi. Wa ma lahum, ko on ɗum heɓi ɓe, alanaa ɓe, fihima, e nder ɗi, min shirkin, immorde e kafidiɗɗi. Wa ma lahu, alanaa mo kanko Alla, minhum, immorde e ɗi, min zahirin, immorde e wallindiral, hay huunde o alaa ko o ɗaɓɓira ɗi ballal. Wala tanfa'u, nafataa, shafa'atu, kadi tefoore, indahu, ka makko kanko Alla, illa man adina lahu, si wonaa on mo Alla yanani yo tefu. Ɗum ko teddungal jooɗiiɓe habbii tefoore goɗɗo, ko Alla jogii tefoore nden. Hatta idha fuzzi'a, haa si ɗenƴere nden iwii, an qulubihim, gaa e ɓerɗe maɓɓe ɗen, qaalu, ɓe inna, maadha qaala rabbukum, ko honɗum Joomi mon wi'i ɗum ɗoo, ko yiltitii ka malaa'ikaaɓe ɓen. Malaa'ikaaɓe ɓen naa ɓe fow nanata hito Alla, ko Jibril tun nanata. Si Alla fuɗɗii yewtude, ɓeya fow faɗɗete. Si tawii non ɓe ɗiwtii e faɗɗere maɓɓe nden, onsay non qaaluu ɓe inna, "Maada qaala rabbukum, ko honɗun Joomi mon wowli?" Bi maanaa ko malaa'ikaaɓe ɓe ɓe lanndoo ɗun Jibril, o fillanoo ɓe, qaaluu ɓe inna, "Al-haqqa, ko goonga." Bi maanaa Jibril jaaboo ko goonga Alla yewti, bi maanaa o feññinana ɓe. Wa huwal aliyyu, kanko Alla subhanahu wa ta'ala woni toowuɗo on, al-karimu, al-kabiru, ko kanko woni mawnuɗo on, kanko Alla tedduɗo on, kanko woni toowuɗo on, kanko woni mawnuɗo on.